Паян рак чирне хирӗҫ кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Республикӑри онкологсем шыҫӑ тупса палӑртассипе уҫӑ алӑк кунне йӗркелеҫҫӗ. Пациентсем хӑҫан тӗрӗсленме пултараҫҫӗ тата республикӑри онкологи диспансерне мӗнле ҫӗнӗ хатӗр кӳрсе килнӗ? Алена Артемкина каласа кӑтартать. Республикӑри онкологи диспансерӗнче 3D форматпа кӑтартакан лапароскопи хатӗрне вырнаҫтарнӑ. Ахаль пӑхсан экран ҫинче ӳкерчӗк лайӑх курӑнмасть. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ятарлӑ куҫлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗрпе усӑ курса кӑткӑс операцисене ӑнӑҫлӑ ирттереҫҫӗ хирургсем. Врачсем пациент диагнозне ҫирӗплетме хальхи йышши техникӑпа тӗплӗ тӗрӗслев тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ зондпа тӗрлӗ органти улшӑнусене пӑхаҫҫӗ вӗсем. Кирлӗ пулсан ӳкерчӗке пысӑклатса пӑхма май пур. Онкологие малтанхи тапхӑрта асӑрхасан усал чиртен хӑтӑлас шанӑҫ пысӑк. Ҫавӑнпа специалистсем ҫынсене тухтӑр патӗнче тӗрӗсленсех тӑма сӗнеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑра 4 пин те 50 яхӑн ҫынӑнне шыҫӑ пуррине тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 57 проценчӗн чир аталанма пуҫланӑ кӑна. Пӗлтӗр онкологи диспансерӗнчи тухтӑрсем районсене 65 хут тухса ҫӳренӗ. Ял-хулара пурӑнакансен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Тӗрлӗ организацире ӗҫлекенсем хушшинче сакӑр хут скрининг ирттернӗ. Нарӑс уйӑхӗнче онкологи диспансерӗнче шыҫӑ чирӗсене хирӗҫ кӗрешмелли уйӑхлӑх иртет. Ҫак тапхӑрта пациентсен сывлӑхне тӗрӗслӗҫ. Паян 17 сехетрен пуҫласа 19-ччен папилломи вирусӗпе тӗл пулнӑ пациентсене кӗтеҫҫӗ. Ыран, нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче, ирхи саккӑртан пуҫласа 12-ччен онкологи диспансерӗнче хӗрарӑмсене йышӑнӗҫ. Вӗсен кӑкӑр ракӗ пуррипе ҫуккине тӗрӗслӗҫ. Сӑмах май, ҫак амакпа аптӑракансем республикӑра йышлӑ. Хӗрарӑмсем ытларах кӑкӑр шыҫҫисем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсем 40 ҫул хыҫҫӑн профилактика тӗрӗслевне тухмалла. Ҫулталӑкне пӗрре маммографи тухмалла, маммолог патне кайса тӗрӗслеттермелле. Пӗлтӗр кӑкӑр ракӗ тупса палӑртнӑ хӗрарӑмсен 74 проценчӗн чир аталанма кӑна пуҫланӑ. Нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче онкологи диспансерӗнче саккӑртан пуҫласа кӑнтӑрлаччен ӳте тӗрӗслеттерме, турпалли, шӗпӗн кӑтартма пулать. Кӗлетке е ал-ура ҫинче сиксе тухнӑ паллӑ мар пӑнчӑсене тимлӗх уйӑрмаллине асӑрхаттараҫҫӗ тухтӑрсем. Шыҫӑ чирӗсем ытларах чухне малтанхи вӑхӑтра пиресем систермеҫҫӗ. Анчах вӗсем ҫапла малалла аталанма пултараҫҫӗ. Ҫавна май кашни хӑйӗн сывлӑхне асӑрхамалла, профилактика тӗрӗслевне тухмалла. Республикӑра ытларах паянхи куна ӳт ракӗсем чирлекенсем йышлӑ. Ҫавӑн пекех арҫынсем хушшинче ӳпке чирӗсем нумай. Юлашки вӑхӑтра та хӗрарӑмсем те пирус туртнӑ пирки ӳпке чирӗсем нумайланаҫҫӗ. Онколог патӗнче тӗрӗсленес текенсене пурне те йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна валли малтан 26 05 05 телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.